Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goarni minggu ta sadarion ima minggu parjolo dung trinitatis. Manang hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu di taluhon Yesus ton di najahat. Atong tapahohom marohata tapuka ma parmingguota di bagasan manuguton marede hitasian buku de nomor 112 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo pertibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namiyan rodi saliling nililing nado na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya.
Ale Tuhan di bata amanami, nung amarpungu hami di son di ari na pinarbadiaan mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni rohahami manangihon hatam na badiyai. Jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asapos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasyang hami akka ari-ari ningulunami, na pondoki. Say pamasuk mahami tuhanguluan saliling nililing na, pujion nami maho, disi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sian buku de nomor sia ayat sada sahat rodi ayat 2. Patik ni debata di minggu tasadarion, imasian Matius 5 ayat 10. Naeng songoni marsinondang palitomuna di joloni halak, asa diida akka pambahenan muna na denggani, asa dipuji nasida amamuna na di banua ginjangi, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Maredehita sian buku de nomor 170 sada ayat sada dohot ayat 2.
Sato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Say sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalaw Sion nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu hami. Amen. Baga-bagani di bata taringo tuhasesan ni dosata. Songono dohatani Tuhan Jahuba. Nung apolahu pasisi aka pangalaw sim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotuau ay audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na digidjang. Amen. Mari dihita sian buku de nomor 114 ayat 2 dohot ayat 3. Epistel diari mingguon dienet sian Pesalmen 42 ayat sada sahat rodi ayat 12
tajahama marsikat sorin. Ede si podaon sian aka anak ni sikora. Mauas doto diku di debata, ni debata na mangolui. Adigan petol has au, asa huida bohini debata. Molo sapala marningot audisi, jadi use mahu hilala rohakku di bagasan. Nauduri au na jolo rap dohot akana torop, manopot bagas ni debata. Huhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian, rap dohot akana laho marari raya. Tuki do rohaku di bagasan, di baheni marningot doau di hosian luat martopihon Jordan, dohot sian Hermon, sian dolok misar. Alai di parbaga-baga jauh bado asini rohana, arian borngin pe, saya mamuji jala martangi yang doau tu debatani hangoluaku. Nung magopuhian holi-holiku, lam diisahi akamusuku doau, ay di padak dati nasida do ganup ari madok tuau, di dia do debatam. Ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Mari dehita siam buku de nomor 710 sada ayat sada sahat rodi ayat 2. Dakon maha porsiautai
songon nahina tidakon nidong atas saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pergugu naso hatudusan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai iman tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuwa tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba amanai pergugu na sohatu dosani disi maibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging dihalak naung mate dohot dihanguluan na soras sudah amin. Tabigima kor ede pujian sian ina Teresia diuduti dohot kursian ama Immanuel.
Tabegema tikting namasa di Huriata di Minggon tanggal 22 Juni 2025. Naparjolo ruas natabba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima amang Nixon Agung Silalahi inang Natasia Mijotri Boru Simajutak Narosian HKB Tebing Tinggi Resort Tebing Tinggi Distrik Saplopa Tebing Tinggi Deli inganan nasida di lapangan tebak week 5. Napaduahon amang Heri Chandra Emmanuel nababan inang Nasaria Ida Borsihite Rakdo dohot sada yanakun nasida Narosian HKP Petejo Resort Petejo ingan nasida di jalan Pratina Kluster Mutiara Petidina Hajamukti Cimanggis Depok week 12. Napaduahon neng merbagas tik-tik paduahon neng majalo pasu-pasu pabagat cuma Andi Satya Monang Pardede anaknya Amang Teku Said Indris Pardede tubuni inang Dewi Murni Boro Jajak Kuk ruasni HKP Rawamangun Resort Rawamangun Sian Huta apartemen Geraha Cempaka Jalan Lejen Suprapto Suburbatu Kebayoran Jakarta Pusat dohot oranna Stepiana Christine Boru Pakpahan Boruni Amak Situa Labas Pakpahan MM tubuni inang Dr. Anda Marianti Boru Nenggolan ruas ni HKP Cibur Resort Cibubur Sian Huta Cibur RT 006 RW 06 nomor 35 Wiksada pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 di HKW Balige di Resort Balige napatuluhon ruas parguru sadarion tajalo do gabe ruas parguru ima Flora Mawira Boru Hutahayan rap dohot dua yanakun nasida sada bawa sada boru maringanan di Jalan Nurul Yakin RT 008 RW 014 nomor 54 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Wiksia napapaton Dewan Koinonia Ketua Dewan Koinonia hari Selasa tanggal 24 Juni 2025 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do rapot Ketua Dewan sedistrik Maringanan di HKP Menteng dimulai pukul 10 WIB. Sekolah Minggu hari Jumat Sabtu 27 Juni 2025 di Patupa Sekolah Minggu do Bib Studi Maringanan di GSM Gloria Lantesada 2 ima tuakai anak kota Sekolah Minggu kelas tolu opa 5.6 pendaftaran terakhir tanggal 22 Juni 2025 si remaja sadarion borhat do anak kota remaja patupahon kunjungan gerejawi tu HKP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap di parmingguon pukul 10 tuip na niuluhon ni Dewan Koinonia seksi perempuan hari Senin tanggal 30 Juni 2025 patupaun ni seksi perempuan do kebaktian triwulan Maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB. Seksi ama memuka hari Sabtu Minggu tanggal 21 22 Juni 2025 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do Ritse ama distrik Maringanan di Puncak Bogor borhat do utusan si ama ni Huriata madohoti ulani seksi pungan lansia hari Selasa tanggal 24 Juni 2025 patupan ni pungan lansia do kebaktian Padang Maringanan di Puncak Bogor nani uluhan ni amak pendeta F Storus MTH napalimaho Dewan Konia seksi sosial tabuamma ditangyakta akaruas ni Huria na di bagasa parsahiton songon noktar surat di tik-tikta. Napaonopon parguru malua tahun ajaran 2024-2025. Jadwal kegiatan parguru malua hari Sabtu Minggu 20 Juni 2025 patupan ni parguru malua do rit Maringanan di Puncak Bogor na niuluhan ni Padita. Minggu tanggal 10 Juli 2025 di parmingguan pukul 10 WIB maka tidak kon hapor siapar guru malua tahun ajaran 2024-2025.
Napapituhon Panitia Pesta Gotilon hari ulang tahun ke-46 tahun transformasi 2025. Hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 patupani panitia do aksi donor darah dimulai pukul sia sampai 12 WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada pinabotom matu sudir ruas nanayang madohoti doho memenuhi syarat laho donor darah asa mendaftar tu situ nabi. Napawaluhon Panitia Pembangunan HKP Cibur periode 2025-2027. Hari Senin tanggal 27 Juni 2025 patupani Panitia Pembangunan dohot Panitia Pesta Gotilon rapat gabungan maringanan di konsistori gereja masuk pukul 10 sampai 10 sia 30 WIB. Laos di tingoma nagabi udanga tusude panitia do perhalado. Lapor perhepengo Panitia Pembangunan boy mata jaha di warta nauk tatiuk B. Napasiahon buah-buah obartu program kerja ni huriata tahun 2025 marhite tiktingon pinangido tusude ruas ni huria asa tapasa bema pilihat tahun tu huria manak tu situ atabe. Ruas namoding nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima inang Siti Raya Borusiahan Opu Bramboru umur 70 tahun tadingan nyamata Ruslan Manurung Opu Prandoli Nahinan ingan nasida di Jalan Abdurrahman Sada RT 010 Sada RW 5 nomor 22 WIK 10. Moding na di hari Kamis tanggal 10 sia Juni 2025 kemudian di hari Senin tanggal 27 Juni 2025 TPU Pondok Ranggon. Sadarion laos di Patu Pahuriado par mingguan di rumah duka masuk pukul 10 WIB. Acara marningot ruas ni huriat tanah moding jongjong mahita. Ujuk perdalanan ni ngulu ni donga taon laos paingoton hita do sude nakita pe disadatiki tong do songon nasida ikom moding. Alani toktong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion jala say hubas manak sa di hari pehita laho manadikot tanon taingok mahatani tuhata di pangokapon bidu sa plobat asa pulutulube martua makanamate di bagas tuhani olak nyon tutu di doktor di masohok manasida siap paru kilo nasida ay namangihut matu nasida ni ula nasidai. Tabuan masude keluarga nang si solhot na tininggal honi dongata nang jumolo modingi asanggiat matu hatta na mangapuli nasida alani martangyang mahita di bagasaro hatabi. Amin. Do
Udul maita. Songonima tikting di minggu ta sadarion, aka tikting nama ihut boy mata jaha natar surat di warta jemaat manang di barcode na adong di bangku tagir. Ede pujian sian kur wik pitu.
Tapuji Tuhata marhite ede nomor 453 ayat sada. Uhut tapapungu pilihan sada a dohot sada bi. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha,
Ima na mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata tu hita di minggu parjolo dung Trinitatis ima nanienet sian Evangelium Lukas bidualu ayat 26 saat roh di ayat 30 sia. Lukas bidualu ayat 26 saat roh di ayat 30 sia. Hujahama tuhita salutna. Marlayar nasida tuluat Gadara, todokon niluat Galilea. Asadung tardarat ibana dapot sama sada halak isini hutai partodi nahodar nunga nania lelengna dang olobe marabit jala dang olomian dijabu di akka perbandaan do ibana alai disi di ida Yesus mengaguhi ibana manukap di jolona jala gogoma suarana mandok marhua ho tuau Yesus anak ni debata nasutibul hue elek ho unang au arsahi ai didokon Yesus dotodi nahodari ruar siad jolmai nunga jot-jot disoroi ibana gabe diratei jala di beakon halak ibana laho mangaramoti alai dirapui todi ido aka ihoti jala di hida-hida ibana tu halongonan di suku Yesus ma ibana ai ise guarmu gabe di dokma loksa do guarhu ai torop do todi na jahat sorang tu ibana laos di elek-elek nasida ibana unang dipaksa nasida turut tu banua turu alai adongma disi dirobeani babi sapunguan na balga na majapali gabe dipangidu asa diloas nasida mamongoti akai jadi dioloi ma gabe ruar ma tondi najati sian jolmai dibongoti ma akka babii jadi marbubur ma nasapunguan babii sian rura tutau laos mate mogap alai dung diida akka parmahani namasai maporus manasida dibaritahon mai di huta dohot di akka ladang gabe ruar ma nasida marnida nau masai didapoton ma Yesus jadi jupang nasida ma halak najati marabit jala maroha hudul di lambung patni Yesus jadi hatahutan ma nasida alai akan namar nida saido pabuahon tu nasida pangalaho ni hama malum nina sinorangan ni akatodi nahodari jadi di elek-elek saluhut pangisini luat humaliang Gadara ma ibana asa sumurut sian nasida ai biahaton di situ tudo nasida laos bongot tu parau ma ibana lau mulak di elek-elek halak na tinandikon nitodina jati do ibana naing dongananna ibana nian alai di palaho do ibana ninama muli maho tu jabum pajojor ma saluhut na binahen ni debata tuho jadi laho do ibana dibaritahon ma disadok
hutai nasa nabinahen ni Jesus tu ibana ima saatna horas dihita salutna songona gancang atia loja di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus uju mangula Yesus di Portibion godang do akka halongangan na di patupa Tuhan Yesus di Portibion laho patuduhon na marhuaso do Tuhan Yesus disaluhut tinopanai molota jaha di parjolo turpuk taon takasdo di patupa di patudu Tuhan Yesus wasona di pamenak Tuhan Yesus tau uju roh galumbang jala dung marparau Tuhan Yesus rap dohot sisianna taida mamuse hade bataon ni Tuhan Yesus na gok holongi ima songon di patorang di turpukta na papatarhon na marhuaso do ibana di saluhut na di tinopana laos unduk di hatando do saluhut nai partondi nas hodarpe di tanda do Yesus jala saguru di hatana dos di ulahon tondi na hodari amang dot inang di turpuk taon di patorang do di tanda simbolis do hoton di nahodari do anggo Yesus jala mabiar do mida Tuhan Yesus jala dang holan mabiar maksudnya dang holan menanda Tuhan Yesus jala mabiar do simbolisi tu Tuhan Yesus makana di dok ibana unang au arsahi di dok simbolisi tu Tuhan Yesus jadi molo di bahasa Indonesia kan arsahi siksa jangan siksa aku kami kata simbolis tu Tuhan Yesus jadi dakolan ditadda simbolisi do Tuhan Yesus do mabiar simbolisi tu Tuhan Yesus mabiar unang diarsahi simbolisi amang dot inang buama dihita anggo simbolis nadong di turpuk taon ditadda do Tuhan Yesus buama hita tatadda do Tuhan Yesus ngapasti tatadda te amang inang dang mungkin dabah dang tatanda Tuhan Yesus ale roh hita tu bagas joroon alani mandanda Tuhan Yesus do hita makana robe do hita di bagas joroon alai sipata amang inang tadok do tanda do Tuhan Yesus tanda hami do Tuhan Yesus alai seperti sama perbuatan kita kan seperti itu seperti nasi bolison kan banyak pertengkaran
yang kita alami, kita lakukan, banyak kekacauan, alai tadokma, tanda hami ma Tuhan Yesus, alai songon simbolis menanda Tuhan Yesus do kupani. Amanginang simbolison pe tahutan ma Tuhan Yesus. Lau patuduhon marhuaso do Tuhan Yesus kepada si bolis. Dia berkuasa. Kuasa setan, iblis itu tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan Yesus. Kalau dikatakan unang arsahi, jangan siksa, berarti mau dikatakan iblis simbolis itu kuasanya, kekuatannya tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan Yesus. Karena kuasa Tuhan Yesus dianggap iblis bisa menyiksa, menghancurkan kekuatan atau eksistensi iblis itu. Makanya terus datangnya iblis itu mengatakan jangan arsai, unang arsai hami, jangan siksa. Disembah iblis itu Tuhan Yesus. Takut sekali dia sama Tuhan Yesus. Lalu dia memohon jangan musnahkan kami, jangan kirim, itu dibilang jangan kirim kami ke dunia orang mati atau benua toru. Maksudnya jangan musnahkan kami. Memohonnya iblis kepada Tuhan Yesus karena takutnya dia kepada Tuhan Yesus. Bagaimana buah madihita amang inang. Kita tanda Tuhan Yesus, nggak pasti. Begitu juga simbolis ditanda do Tuhan Yesus. Alai ikon adong do perbedaan. Iblis menanda Tuhan Yesus, dohot kita menanda Tuhan Yesus. Ikon adong do perbedaannya. Perbedaannya molo akan porsea menanda Tuhan Yesus, berarti adong do hadameon di tengah-tengah ta, di tengah-tengah huriata, di tengah-tengah keluargata, di tengah-tengah pergaulata, ikon adong do hadameon. Kanido kan namanginang, ikon adong do perbedaannya. Jadi kita ikon tunduk ma tu Tuhan Yesus, tunduk ma tu huaso Tuhan Yesus. Jala ikon adong do perbedaan antara kita simbolis. Molojol makan songona halak bawa na diceritahon di turpuk tahun kanidok do simbolison do songgop do tondina hodar gabe simbolison do si bawawon. Jadi si molo nga simbolison molo ta bege nakin siat turpuk tahun asing-asing do perbuatannya. Dia dang marabit jala hidup sendiri di perkuburan. Antisosial kan seperti itu. Antisosial, hidup sendiri. Dan meresahkan orang-orang sekitar. Kan itu molo menurut turpuk tahun. Gabi simbolison di dok molo halakna songoni. Jadi di zaman sonari
akan perbuatan manusia, kalau orang bilang sudah melebih-lebihi, kan gitu, sudah melebih-lebihi perbuatan iblis. Bahkan dibilang pun iblis pun sudah takut sama manusia, kan gitu. Lain yang dibilang iblis, lain yang dibuat manusia, kan gitu. Kalau iblis bilang curi, datang manusianya bukan mencuri, tapi juga ikut juga membunuhnya, kan seperti itu. Sudah berlebihan. Kalau dibilang sudah kalahlah iblis di zaman sekarang ini dengan kejahatan manusia. Bukan lagi sibolison, kan gitu. Tapi nggak mungkin bilang kan iblis itu ada bahasa Batakna, iblis kemasukan manusia. Jolmaun do, dan mungkin kan gabi jolmaun iblisi alana nga jahat manusia dibadikon iblis. Tabereng ma akan masa sonari amanginang. Udang do kejahatan. Apalagi dunia kita ini sedang tidak baik-baik saja. Banyak kejahatan yang dilakukan oleh manusia. Mungkin iblis pun sudah lepas tangan, ya kan. Aduh, Tuhan saya udah lepas tangan lah, tidak tanggung jawab saya di situ katanya. Udah berlebihan kayaknya manusia ini. Saya pun jadi takut katanya lihat manusia ini. Udah kalah kejahatan iblis katanya. Binatang pun kalah katanya. Kan seperti itu di zaman saat ini. Tapi amanginang hita songon halak na porsea tu Tuhan Yesus nga pasti dang si songoni hita pasti hadameon do na talulu di tonga-tonga persekutuan hita. Apalagi ketika pekan olahraga ama kan itu luar biasa amang. Berbahagia semua. Seolah-olah tidak ada masalah, kan seperti itu. Tidak ada masalah, berbahagia semua, bergembira semuanya. Satu semua, satu padu semua, ceria. Bahkan yang tidak saya pernah lihat pun berdatangan semua. Ini jemaat baru ini pasti saya pikir. Atau ini pemain cabutan ini pasti. Ya kan, pemain cabutan nggak pernah dilihat gitu, tapi pas pekan olahraga itu berdatangan semua yang nggak pernah dilihat ada manusianya. Itu pasti karena tondi parbadia, kan seperti itu. Ada kerinduan untuk bersekutu bersama-sama, bisa dilakukan. Momen-momen yang seperti itu setiap tahun bisa kita lakukan biar tambah bersatu jemaat HKBP Cibubur ini, supaya saling mengenal lebih akrab lagi jemaat HKBP Cibubur ini. Jadi dau todina hodari moluhuida pas acara pertandingan itu tidak ada yang tondi nahodari, yang kalah pun terima dia. Kan biasanya orang kalah ini takut ini, malu dia, pahalan sudah perasaan pintar dia kan, kok main catur dia udah perasaan pintar, kok bisa kalah aku, padahal dia ini nggak ada apa-apanya, nggak terima dia. Sampailah mungkin tadi malam terbawa mimpi-mimpi mungkin, aduh kok kalah aku katanya, nggak terima dia. Tapi saya lihat semua berterima, menerima kekalahan. Itu kan satu menyatakan ada todi parbadia di dalam kehidupan seseorang kalau dia mampu menerima kekalahan. Karena kekalahan ini berat ini. Semua sudah dipersiapkan, tapi kalah, kan gitu. Yang kalah semalam pun gak ada ribut-ribut. Apalagi kok main volley kan yang kalah
satu tim gak ribut, gak saling menyalahkan. Gara-gara kau ini, gara-gara kau ini. Tidak ada saya lihat seperti itu. Walaupun saya lihat banyak sekali pemain volinya itu lubuk kok dibilang. Orang Medan lubuk. Jadi kalau dibuat bola ke situ pasti poin. Kok dibuat bola kepada orang itu pasti poin. Itulah yang dibilang lubuk. Banyak lubuknya kan. Tapi kawan-kawannya ya udahlah. Kan ini bukan cari menang saja, tapi cari persatuan, kebahagiaan, kan seperti itu. Jadi luar biasa semalam. Daudo Tondina Hodar di acara itu. Kayak dipenuhi Roh Kudus. Gereja kita ini, lingkungan gereja ini, sukacita semua, damai semuanya. Jadi bisa kita teruskan tradisi-tradisi yang baik, yang bisa menyatukan kita, yang bisa membawa kita damai, dan yang pasti dengan energi yang seperti itu Amanginang, sukacita, damai, persatuan, energi yang seperti itu bisa membawa kemajuan gereja kita ini. Apalagi kok dibilang, ala kecil lah tanah lahan yang seperti itu katanya kan. Rencana gereja kita membeli lahan untuk perluasan gitu supaya menyambut masa depan HKBP Cibubur yang cemerlang kan seperti itu. Kalau sudah damai semua, satu hati semua, gak ada pasti perdebatan. Alah gampang itu, tenanglah kan gitu. Tergerak semua hati. Tergerak semua hati memberikan yang terbaik. Kan seperti itu. Mulota jahanakin tabege Amanginang. Sian turpuk tahun. Ada yang marah ketika Tuhan Yesus mengusir roh jahat. Merasa dirugikan dia. Kan gitu banyak pinahan. Jadi dimasukkanlah roh jahat itu semua ke sana. Jadi masuklah ke tahu. Mogap masuk di akapinahani mate. Jadi rugilah yang punya. Disampaikanlah sama orang-orang yang ada di desa, yang ada di ladang. Didengarlah ada kerugian. Sekelompok peliharaan kita sudah hilang karena Tuhan Yesus katanya. Udah berlompatan semua ketahu mati. Kan seperti itu. Jadi diketahuilah semua kepada penduduk. Jadi mabiar sudi. Jangan-jangan nanti aku juga ikut rugi katanya kan. Begitu juga yang lain. Jangan-jangan aku pun ikut rugi nanti ini. Semua takut rugi. Jadi bersatulah orang itu. Kita palau nasida. Jadi diusirlah Tuhan Yesus dari kampung itu, dari daerah itu. Karena mereka takut Tuhan Yesus membawa kerugian. Membawa kerugian dalam kehidupan mereka. Sudah ada contoh, pinahan sudah mati semuanya. Tenggelam. Itu kerugian besar. Kalau dihitung Amanginang, 1 ekor berapa dikali berapa itulah banyak sekali katanya. Itu sudah dewasa semua dikali sekilo misalnya sekarang 200.000 udah nggak tahu lagi hitungnya kerugian mereka. Jadi diusirlah Tuhan Yesus karena kerugian itu. Seperti itulah kadang kita. Sudah banyak perbuatan Yesus dalam hidup kita. Pasti banyak sekali kalau kita renungkan. Kalau kita renungkan dalam hidup kita banyak sekali perbuatan Tuhan Yesus yang luar biasa, bahkan halongangan, mujizat. Pasti pernah kita lihat kalau kita renungkan. Kalau kita renungkan, tapi kalau tidak kita renungkan tidak ada itu mujizat, tidak ada itu halongangan, tidak ada itu Tuhan Yesus. Tapi kalau kita merenungkan mendalam dalam diri kita,
banyak sekali gokdo basa-basa pasu-pasu nani lehon tu hatta tu ngoluta. Pasti banyak sekali. Tapi sekarang kita mungkin takut rugi. Kita nggak takut rugi nang kan? Kalau untuk Tuhan Yesus, untuk kemajuan, untuk masa depan generasi penerus, jangan pernah kita mengatakan rugi. Jadi tapalau ma Tuhan Yesus, kan seperti itu dia. Takut kita rugi, tapalau ma Tuhan Yesus, jadi tidak ada kesadaran, tidak ada persatuan di sini. Tidak ada sepemikiran di sini. Tidak ada sehati di sini jadinya karena takut rugi. Jadi kita jangan mengikuti orang yang mengusir Tuhan Yesus. Karena takut rugi. Lebih mementingkan hartanya daripada keselamatan yang kekal itu. Saya yakin Amang Inang, kalau kita bersatu hati memberikan yang terbaik dengan hati yang tulus untuk keberlangsungan huria kita ini, kita juga menabung untuk kehidupan yang kekal suatu saat nanti. Saya yakin di situ ketika kita melakukan hal yang tulus dari hati kita, menolong, membantu, pasti itu juga adalah tabungan untuk menuju hidup yang kekal. Dan cara kita bahwa kita mengenal Tuhan Yesus, kita tidak takut rugi. Tapi dengan memberi hati yang tulus, kita mendapat kebahagiaan. Lasniroha. Kita mendapat kebahagiaan lasniroha. Kita melihat orang yang kita beri berbahagia itu adalah hal yang tak bisa dinilai. Kalau kita memberi yang menginang dan dia merasa tertolong sekali, merasa bahagia sekali, bahkan kalau didoakan kita, itu hal yang tidak bisa dinilai dengan uang, dengan harta, dengan apapun yang ada di muka bumi ini. Tidak bisa, bahkan itu melebihi dari pemberian yang telah kita berikan. Kebahagiaan itu melebihi dari pemberian yang kita berikan. Jadi kebahagiaannya itu sangat luar biasa. Kita bahagia dan orang lain juga bahagia. Jadi yang menginang, jadilah kita songon halakna ditolong Tuhan Yesus yang sudah diusir roh jahat dari hidupnya. Dia mengucapkan terima kasih. Mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus. Dia duduk di kaki Tuhan Yesus. Dan ketika Tuhan Yesus dipalau, dibilangnya, ikutlah aku Tuhan bersamamu, katanya. Ikutlah aku Tuhan bersamamu. Tapi Tuhan Yesus tidak mau dia ikut. Karena tugasnya adalah untuk memberitahu perbuatan Tuhan Yesus di Garaza itu, di huta itu. Supaya mereka mengerti siapa Tuhan Yesus, isidu Tuhan Yesus naro di huta Nasida. Amin amanginang martangi yang mahita. Mauliate hupasahat rohanami tuho ale Tuhan debata. Jala hupuji doho alani denggan dohot pangaramoti dengan basam dohot pangaramoti on
dibagas ngulu nami le Tuhan, siantiki naung salpu satu ombasaon le Tuhan, boi hami marpungu, boi hami marede mamuji guarmu nabadiai. Ale Tuhan enden nami gabi na ucus ma di jolom ale Tuhan jalomai suang songoni ale Tuhan nunga hubigi hami hatam nabadiai ale Tuhan. Ajar-ajari mahami siat todi perbadia na naung di usehoko tu bagas rohanami asa lam huatu sihami ale Tuhan hatam ale Tuhan. Ai hodo Tuhan Yesus nasun gugu anak ni debata olan tu hodo hami ale Tuhan manomba holan tu hodo hami mangidu sudi akka hirim ni rohanami. Ai hodo ale Tuhan nama dupai sudi akka na hirim ni rohanami ale Tuhan. Mauliate ma Tuhan suang songoni ale Tuhan hubok kami ruas nami ale Tuhan hombar di warta di mingguon ima ruas na tambah ale Tuhan nunga martambah ruas ni HKBP Cibubur ale Tuhan ima keluarga Nixon Agung Silalahi dot Natasha Meizotri Boru Simanjuntak homa ale Tuhan na mendongani nasida ale Tuhan homa mangaramoti nasida le Tuhan leon ma nasida le Tuhan roha naringgas menguduti akka persekutuan di tonga-tonga hurian namion ale Tuhan asalam tambama pangatusion nasida le Tuhan taringot tu hatam nabadiai suang songoni di keluarga Hari Chandra Immanuel Nababan dot Nasari Ida Borus Hite rap dot sada yanako nasida homa le Tuhan toktong mandongani nasida suang songoni le Tuhan di ruasmu le Tuhan nang marsakap nang manjalo pamasu-masuon dongan parsaripeon ima Andi Satya monang pardede dohot Kristin Boru Pakpahan homa ale Tuhan na masu-masu nasida le Tuhan na mangaramoti nasida le Tuhan hodo na manupai akka hirim ni rohana nasida le Tuhan asa boi bardalan ale Tuhan sakap nasida menjalo pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 28 Juni 2025 di HKBP Baligi Resort Baligi song-songoni di dua pihak keluarga le Tuhan homa na masu-masu sudena tambah-tambah ya kelas ni roatu nasida le Tuhan song-songoni le Tuhan martangiang hami tuho ale Tuhan ala nunga parjolo marjungolu sada ina di tonga-tonga ni huriam ale Tuhan di tonga-tonga ni keluarga besar manurung ale Tuhan ima inang sitiraya boru sian opung bramboro ala nile Tuhan homa na mangaramoti sudip poparan nasida ale Tuhan homa na masu-masu hona mangalehon roha hasadaon asa marsada roha sudi akka poparan nasida le Tuhan homa malehon gogo le Tuhan homa na mangapuli sudinya asa marlas ni roha nasida le Tuhan mandalani ngulu nasida di Portibion muliate ma Tuhan song-songoni hubok kami do ruas muli Tuhan na di bagasan parsahiton dohot na hurang hipas daging ima inang siagian boru tampu bolon pemulihan di bagas nasida amang eko pemulihan di bagas nasida
Jessica boru marpaung di RS Milala Cibubur, Amang El Sibarani di RS Pon, Amang E Sihotang di RS Milala Cibubur, Inang Sintua M Sianturi boru nainggolan pemulihan di Bagas Nasida, Inang Silitonga boru pangaribuan di RS Pon, Rian TJ Gultum di RS Pelni, Inang Simanjuntak boru silalahi di RS Hermina, Amang A Malau pemulihan di Bagas Nasida, Justin Pakpahan di RS Haji Pondok Gede. Tuho ale Tuhan upasat sude dongan nami le Tuhan na di bagasan parsahiton dohot na hurang hipas daging nasi dari Tuhan asima rohamu ale Tuhan homa mangalehon hasehatan ale Tuhan tunasida hona masu aka usaha na di ulaun nasida ale Tuhan hona masu aka sipanganon ubat na dipangan nasi dali Tuhan, siane le Tuhan, boi tibul hai paso na le Tuhan, dibagas pamatang nasi dali Tuhan, boi marlas ni roha nasi dali Tuhan, jala di minggu namang hihut boi rap doh hami marpungu marsaur doh tole Tuhan, mamuji-muji guarmu nabadiai ale Tuhan. Muliate ma Tuhan, song-songoni di sude program Huriam HKBP Cibubur hodo sude mamasu-masu nale Tuhan asa boi mardalan dot lancar le Tuhan mardalan di bagasan lomoni roham le Tuhan asa tarahuli kami sude le Tuhan dan dohot mamuji-muji guarmu nabadiai gabi tambah maha porsen nami le Tuhan sian program na pinatupani huriam maliate ma Tuhan digijang salutna sesama dosa dot pangulasan nami na sotamadi jolo mali Tuhan asa unang tarabat sudi aka pasu-pasu dot baga-bagam ali Tuhan na naing leoko Tuhami mari hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marinde Mahita sian buku ende nomor 518 ayat sada dot tapunguma beleta.
bata manami na di banua kicang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus, hupa saat hami masian na nilehon mi tu hami, pilihan nami tuhu, say jalo mai gabe uam na hucus di colom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasyak kami pilihanon, patimbul hon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buahai marohanami mari hite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongonon, songon na di banua kicang. Lehon matu hami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangalu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, di sodakon Tuhan di batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan di batama bohina tuho, jala di parsahron madamena tutondim. Amin.